ma teadsin kogu aeg, et sa oled täkk. Mis see küsimus vaevab mind ka. Valandatud. Homme on meil kaks üritust. Üks on saalis, teine on väliterass. Juubel ja peied koos. Ole vait. Ole ise vait. Kuule, ära aja mind närvi lammas. Rahu, rahu. Aitäh. Las ma... Võt, ma hoiatasin siin mees. Lõpetage ära! Me ei ole peksnud!